Ro̱l kɛ wa̱i̱ ni ni ti ca rɔ̱diɛn thɔl ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɛn mi cikɛ däk piny kɛ ciek ca gat rɔm. Gat cäŋ mi ku lo̱ŋ ni ɣöö nɛnɛ i̱ bi kä rɔm ɣöö bi nyuur kɛ kɛ cäŋ i̱ bi kä anaŋi. Which is very important. A jɛ cɛ ca i̱ da̱k bä. Because every kid nhɔk ɛ any parent mi ciɛ da̱k. Why not cɛ dee tuɔɔk ɣöö nɛnɛ dee kä gua̱a̱r. Okay, kä to make the matter worse kä wuni mɛr kɛmɛ. Bakɛ lat jɔɔr walɛ. To make the matter worse kä kɛ. Ca gaat naŋ. Cikɛ ram moc kɛ ni̱n kɛ gaat. To make the matter worse. Niɛ kuän ɛmɛ, ɛla kuän ɛmɛ ni kɛ yio̱w, la child support, ca pay kɛn. Right now, ci tha̱a̱ŋ now, cikɛ wä kä, cikɛ break. Cikɛ tool. Because cikɛ, they done. Just because nɛnɛ lo̱k kɛn lat kä Nuer community wun ti ŋuan ŋa̱c kɛ. They refuse to work. I̱ kɛn nɛnɛ, I don't want to work because I don't want to pay child support. Mɛni kä Mɛrkɛ, mɛni kä Canada nɛ mɛ jathin. Lo̱k kɛn lat ikɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö nɛnɛ bi kɛn child support bi kɛn pay. But guess what? A ɣöö lo̱k lat ikɛ ɣöö bi gat bi pay. Cɛ wun ti ŋuan right now, some of them, they went to hell already. Kɛ ji̱n mi lätdi i̱ dɔ̱ŋ ɛ mi gɔaa kɛ ji̱. But kɛn gaat kɔn ci dap wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ ci nöŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ kä ci kä thil mi lätdi kɛ child support ɛ leŋ wi̱i̱ you guys. Mi la yɛn lo̱ŋ ni thiëŋ mi ci kä ji̱ kɛn wun tum tum jäl kɛ kä ruac. Ɛ child support, ɛ child support, ɛ child support. Ɛŋu la rual yɛn kɛ child support kä ci wun tɔk kɛn in the corner of the world ci kɛ rual kɛ child support. Why? Because gat mi ciɛ dap gat la ram kɛ ni yɛ kɛ tet. Go̱rɛ bi cɛ rɛ kɛ mi te yɛn duel kɛɛl ŋot rɔ di bieni kɛ kɔk ŋot rɔ di rɛ kuɛn dɛ wä kɔk kɛ jɛn the same. Ti la kä mi jɛ tɔk kɛ wä bɛ bi wä kɔk thin, especially kä world of today bɛ tal puɔn wä kɔk thin, bɛ war wä kɔk thin, ŋu cäŋ ɛ goy bak wuni ti yäŋ ɛ goy ɛn nyɛ kur mɛ. Ba for example la ba lat kɛ ŋa. Kuerɛ kɛ gat guamɛ yäŋ ɛ going back to school kɛn bän kueth kɛn ni $10 kɛn ɛmɛ jɛk ni mɛ kun ɛ däk piny nɛnɛ. Ɛ kɛ going back to school ba gat rɔ kɔk bieni kɛ kɛ. Wur mɔ mi ni ŋän mɛ ŋän nɔ ci wur mi cɛr kɛ nɔ mɛ ciɛ guɛl. Mɛ ciɛ guɛl la wä iɛ cɔwä te ni kɛl. Buarɛ mɛ buarɛ jäl kɛ jɛ mɛ. Dee tuk kɛ jɛ. Ɛ kɛn ti la yɛn ŋa guiy la dhal i̱ ciek cal nyɛ gua̱t tuthin. La dhal to death. Kɛ wun mi ci ben kä my life. Kä cɛ gaat ti cɛ ba̱ny piny cɛ kɛ luäŋ kɛ rom. Kuɛ mɛ dee lel jɛ wut mɔnɔ. Thilɛ cɛn thilɛ mɛ dee lɛl jɛ kɛ ɣöö ɛn buarɛ di̱t jäl kɛ jɛ mɛ guɛc kɛ nɛ jɛ lɛɛrɛ gaatkɛ. Kɛnɛ ciek da̱k rɔm gaat kä rɔadɛ kɛ jɛ mɔ. Lanɛ buar mɔ ja jɔw rɔ tuur la guɛc kɛ jɛ ŋä. Ɛn mi cä rom kɛ kɛ la ka guɛc ɛ like a walking dead. You know? Because dhalä kɛ mäni jɛn ciek. Mäni jɛn ciek ɛn tekɛ kɛl dhalä jɛ. Ciek tekɛ kɛl kɛ bän kuan dhalä jɛ to death. Because mi cieŋ i̱ wut mi kui̱ ni gua̱a̱n te gat thi̱n. Kucä ni ɣöö gat i̱ cɛ wä duel gɔ̱r wani. Kui̱ ni ɣöö cɛ niɛn wani thiaŋ. Kucä ni ɣöö i̱ kä problem ni tin tuɔɔk kä jɛ kä duel gɔ̱r de te wani kä ŋu tuɔɔk duel gɔ̱r de mɔ. Kä ji̱n i̱ bɛ tekɛ ji̱ kɛ duel. Ala ɣöö shameless man ɛmɔ ɛ your own shameless too. Ɛ shameless too ji̱n ciek ɛmɔnɔ. Ɛn wut mi ci gaat kɛ rɔm, wut mi cɛ wut nuɔ̱r cɛ guäl rɛy wec ɛ gua̱a̱ mɛnɛ. Kä cɛ gaat kɛ cɛ kɛ rɔm, cɛ kɛ support. Financially kɛnɛ physically. Ci nɛy dee cɛ dee nyuuth ɔrɔ. Ci nɛy dee te kɛɛl. Kɛ ɣöö kualɛ ja̱l, kualɛ dee ja̱l kɛɛl kɛ ji̱ rɛy wec i̱ dee kɛ muaarɛ di̱t ɛmɔ. Kɛ ɣöö ciek la gɔ̱ɔ̱k rɔɔdu kɛ ɣöö ji̱l kɛ wut mi ŋäc ji̱ mashallah wallahi. Mashallah wallahi. Bi kulɛ ja̱l bi tuɔp bi kulɛ a yor inɛnɛ bi yat bi kulɛ a lɛl inɛnɛ kɛ tuɔpdu. Kɛ ɣöö ciek la guäthɛ kɛ picture inan nyuɔ̱th kɛ jɛ cɔwdɛ. Kɛ ciaŋ caŋ kɛ ɣöö cɔwdu mi cäŋ other people go̱t kɛ cäŋ ciek däk piny kɛnɛ gaat cäŋ kɛ gɔaa. That mean kuɛ ji̱ cɛ ji̱ ba li̱w tu kɛ ɣöö picture mɔnɛ. Mɛni ji̱n cop ji̱. Bi kulɛ ja̱l, bi kulɛ ja̱l la ɣöö guäthi. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ ni ci wut mi thuɔ̱k naŋ. Wut mi rɔm kɛ mɛ kɛn gaat ɛ ba̱ny piny rɔm kɛ yap ni. Kɛ ɣöö dee a ji̱ ɣöö no̱o̱ni kɛ kɛ ji̱ kɛl bi kä bɛ nak kä cɔɔp piny bia wä ŋu bia kä la̱r kɛl. But mi cɛ kɛ lät ɛn wur mɔ kä ji̱n nɛnɛ kä ji̱n bi te duel kɛ ji̱ kɛɛl kä cɛ lar cɛ lo̱. I̱ kɛ ɣöö tëëkɛ child support mi cɛ bi pay. Child support ciɛ ɣöö mi̱thi ni gat mi kärɔ ni luäŋ kɛ mi̱thi. Ci ciek la te kɛl kɛ bän käth tɛ. Thɔalä jɛ today ciekdan tɛ jɔk rɔ gua̱a̱mɛnɛ. Mi la guɛc jɛ mi ci nɛ rum mi kenɛ kɔn ŋa̱c dhɔlä jɛ today kä cɛn dhɔlä kɛ ɣöö nyier ni ɣöö cɛ wun naŋ. I'm very happy ɣöö cɛ wun, she carry my sin. My problem. Ba dhali jɛ ɣöö nyuurɛ kɛ wut mit mi tekɛ five kid. Kui̱ wec kä cäŋɛ ni $1. $1 ɛmɛ cɛ käm kɛ käm kɛ. Ikɛ ji̱n nɛnɛ bi rɔ liak kä ti̱i̱ kɛ cɔw thilɛ ji̱ cɔw jäli ti̱i̱ kɛ buar. Mi liak rɔ ji̱n ti̱i̱ kɛ wut mi jäli ala yɛn jäl kɛn mi ŋän yɛn ɛ dee ka ra kɛ rɛy wec wut mɔ. Mi liak rɔ ti̱i̱ kɛ wut mi thuɔ̱k kä cɛ gaat cɛ kɛ moc cɛ kɛ pay kɛ child support. Ti̱i̱ kɛ buar. Cäŋ cɛ kɛ nɛn mi cɛ kän ca rɔ liŋ kɛn man gan cɛ ka nɛn. At least nɛ jɛ mi̱th kɛ kä kuɛ kɛ clothing. Financially. As long kuɛ kɛ clothing kä mi̱th kɛ. Mi wee wä kään ɛ thilɛ jɛ contact kä wä ba rɔ nɛn kɛnɛ gaat. Maybe there is something behind of kɛnɛ ciek mi cikɛ rɔ liŋ kiɛ ya pen gaat or something. But at least the money is going. Lätdɛ pɛyɛ thop ɛ yio̱w ŋäcɛ jɛ wä gaat kɛ mi wä kɛ wä go mɔ bikɛ go back to school kɛn yio̱w tin ba kɔk nɛ bieyni kɛn ti wee kɛ back to school tɛkɛ rial rɛydiɛn. Bɛ ŋa̱c tɛkɛ rial rɛydiɛn. And then you that woman, you can be proud kɛ ɣöö wut mɔ kuɛ gaat tëë cɛ ba̱ny piny kuɛ kɛ support. Mi cɛ kɛ support, who do you think you are? Di jäl kɛl yɛ cuɔr jäl kɛl. Ŋueni ɣän ram a jäl kɛ jalɛ. Kɛ ba yɛ kul guecä di ni ɛn ciekɛ dɔ̱di ciekɛ ku gaat ku gaat lɔ rɔm kärɔa gaatkun. Kɛ ci ku thuŋ gaatkun kɛl. Kuɛ kɛ lɔ rɔm kärɔa. Kui̱ lɔ guiy bɛ yi guiy di ciek mɔ. Bɛ ji̱ dhɔl. So wuni ro̱l kawaini mi cikɛ dak kɛn män ba la̱t yɛn ɛn gɔaa yɛn wuni America, yɛn wuni Africa. Mi la wä kɛ män kä yɛ. Ciɛ ɣöö if they are happy to go there. Ciɛ ɣöö thilɛ ɣöö wun te te wi̱c ɛmɛ. Ca dhɔl ɛ kɛ kɛ ɣöö kɛn mi ca gaat dap. Ca kɛ rɔm kɛn. Lo̱k kɛn ca support mi ciɛ ni mi tɛkɛ mi te tam right now, right now thaŋ kɛn ya rɛ̈t kɔaŋ ka yɔ̱ŋä. Thaŋ kɛn ya kɛ duenyɛ kɔaŋ ka kɛ wheelchair yɛ mɛ ta̱ny nyuur wi̱i̱ kɔamɛ. Ni kɛ lo̱k ɣöö nɛnɛ bɛ gat bɛ support. Gat di̱t rɛɛ dap gua̱a̱ mi ciɛ moc mi ciɛ bi rɔm gat kuɛ kɔn ɛ la rɔm kɛ ni yɛn ni cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä. La kän ɛ ɣöö bi gat bi kä dak bɛ kän cikɛ purä kɛ kiɛ ci ɣɔk cikɛ guic kɛ ɣöö bikɛ te cak di math kän ŋä. Ɛn nɛmɛ ca bi ji̱ kɛ wun ni kä mɛr kɛmɛ mɛ lo̱k kɛn ɣöö nɛnɛ ɛ nɛnɛ ba gat ba kɛ i̱ bi kɛn kɛ lät kä kɛmɛ. Tuɔɔk ɛ i̱di ɛ jɛn reason nan ca nyier ɛ wun ni mɛr kɛmɛ. Ɛ man. 'Cause they are very useless. Mëë tin tekɛ gaat ca gaat ca lät kɛ lät. Ca lät kɛ lät cäŋ ɛ $1 yɛ thop kä ji̱n bi kul ca lɛ ji̱ raa di kul a raan di ti ram mi ci gat dap wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛn kä dap yɛ kɛ bi yɛ bɛ rɔm yɛ bɛ pith kä ciɛ luäŋ kɛ mi̱th cäŋ ɛ $1 ciɛ luäŋ kɛ mɛ. Ci lät diaal ci kɛ lose. Ci mi tɛk bän kueth ɛn te mi tɛk kɛ 14 years or 10 year, let me say 10 year right now. Cɛ lät. Jɛn wä thilɛ lat bän yɛ a thilɛ lat. Kä mëë dan la tɛk kɛ lat. Mi cɛ ku thil lat kɛ jɛ lɛ ŋun tämɛ. Ɛ ca support. Ɛ lo̱k ni nɛ dan lɛ rɛy ɛ jɛn nɛ lɛ rɛy ɛ ni ko nɛ ɛ lɛ rɛy ɛ ko tɛk ɛ ca support mi cɛ bi pay. Why do you think that you have that kid before and you think you're not gonna clothing that kid? You think you're not gonna buy the food for that kid? You don't even do the going back to school shopping for that kid. How did you do that? Kä den bi lar ben wä lo̱k kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ cɛn kɛ bi support kɛ ɣöö cɛ ɛn duŋ ciek ɣöö cia dek piny ɛn ciek you guys. Yɛn wuni mɛr kɛmɛ you go̱rɛ ɣöö bia fix that part. Wä jɛ wi̱i̱dun. Nyam ciek mɔ ciɛ nyimɔɔr. Mi cɛ kän cia rɔ liŋ cia maar. Mi cɛ nhök la liŋ mi ŋo̱o̱ nhɔk yɛ rɔ bia cɛŋ kɛɛl mi cɛ kän cia rɔ liŋ. It's all good. Ci jɛn a big deal ɔ. Big deal ɔ mi gua̱a̱ nhɔk yɛ rɔ jɛ mi tëëk ɛ gaat ti cia nöŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ. Jɛn ɔ bia kärɔm bia lɛr kiɛn la̱t. Ɛ jɛn la̱rkɛ ɛ thuk duël diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliwdɛ. Ciɛ ni kur mɛ cieŋ rɛy ka wa̱i̱ ni mɛ cɛ nɛn kɛ how parent ni ti a gaat dap kä cikɛ dɔ̱ piny, how they treat themselves and how they treat their kid between them. Mɛn ɣöö cikɛ te kä 18 ni, mɛn ɣöö cikɛ te kä 20 something ni. Cikɛ rɔ luäŋ kä rɔ̱diɛn. Cɛ nɛn kɛ very, very smooth life. Ni ɛn da̱k ɛ wee cia da̱k dhɔr cia bɛy dɛ jek. Because ŋa te ŋa kɛ ɣa̱pɔ, te ŋa kɛ ɣa̱pɔ. Ɛ weekend bɛ wä kɛ wä dhɔr gua̱n, oh, wa kä my dad house, wa kä my mom house. Very happy kini wä ci parent ni kɛn dɔ̱k ikɛn ŋäc. Because those kids, they are very lucky even. Rɛy ka wa̱i̱ni. Kɛ ɣöö tin jek kɛn kɛ kam ni parent ni kɛn di da̱k kɛ ɣöö raan kuɛ fight. Kɛ ɣöö cɛ nɛn kɛ friend ni gan ka. Fight ni kul fight kɛ parent ni. Parent ni bɛ bi ŋuan ni nyin ka. Tin la̱r kä gat bi gɔw ni tin la̱r kä gat kin yɛn ɛ nɛn. Ɛ la ɣöö happiness in kul tekɛ gat mi ci parent ni kɛ dak. Kä ka wa̱i̱ni. Ni nyin ni parent ni gat in te parent ni kɛ kɛr. Because they fight kä ɣöö nɛnɛ ci te ram mi go̱o̱r bä rɔ lay down. Ba dhɔl gat. Te ram mi go̱o̱r yɛ ba dhɔl gat, bä rɔ lay down ba dhɔl gat. Luɔth kɛ gaat nyin tiɛni. Kɛn ciɛ nɛy ti dit. Kɛ ŋi̱i̱c jɛ run kɛnɛ muɔlä bɛ pi̱i̱th. Ŋi̱i̱c jɛ run kɛnɛ muɔlä bɛ pi̱i̱th. Bɛ wä dit luɔth kɛ gaat nyin tiɛni kɛn ciɛ nɛy ti dit. Ala wä kɛn gaat yi parent ni kɛn da̱k kä ka wa̱i̱ni. Kul yay te ni kɛn kɛ a lot of stuff than gaat kä kɛl kɛ parent ni kɛn. I'm telling you. Kɛ wä kukɛ fight thi̱n. Kɛn parent ni fight kɛ thi̱n. But kä community dan kula wuni la fight kɛ ɣöö i̱ cɛ ni i̱ cɛ kä lo̱k ɛmɛ lat ci kan homeless thaŋ i̱ ka yɔ̱ŋ kɔanɛ. I̱ kɛ ɣöö lo̱k ɛn ɣöö bikɛ gaat bikɛn kɛ support. Nɔmɔ ɛmɛ tekɛ wuni Mɛrkɛ mɛ mi ci jiäk kɛ jɛn in dhal kɛn kɛ män mi cäŋ nɛn kɛ jɛ kui̱ wec gua̱a̱mɛ ɛ single ca wä nyɔk kɛ no̱ŋ. Dak wur mi ci dak wi̱c ɛmɛ kä ba nyɔk no̱ŋ cieŋ mi dɔ̱diɛn dakɛ. Kumɛ naŋ kɛn jɛ mɔ jɛn ɔ ti mi ca nɛn kä jɛ. Dak kɛn kui̱ kɛn lɔŋ the good one. The good one ciɛ ɣöö thilɛ kɛ thi̱n ka thi̱n ti kɛl kɛɛl. But a lot of them. They are nobody. A jɛn ba̱ny kɛ kä piny cäŋ mi yɔal single ca luäŋ wi̱c mɛ single wudä. Tin ci dak kɛn män kiɛn ɛŋu ci na däk ɔ la na däk, who cares? Kä wa̱i̱ ca dee wä nyɔk kuën cieŋ mi dɔ̱diɛn ɔ. Wur dɔŋ ca dee nyɔk nuɔ̱ŋ nyaŋ adi mi dɔŋ. Kɛ kɔn Nuɔr community yi kɔn maar a mi maar yɛn raan kɛ riɛm. Mi cia maar kɛ riɛm wa̱i̱ nɔ ci kɔn rɔ dee exchange. Ŋak kɛnɛ ŋak mi cikɛ rɔ̱diɛn liŋ ma bar lɔ liŋ ɛn ŋak. It's all good. Bän kueth nan free dee kɛ rɔ lɔ liŋ ɛn ciek dɔŋ mi ka rɔ̱diɛn liŋ. But fuck him. Mi cieŋ luäk kɛ rom gan. Mi cɛ kui̱dɛ lät gaat tëë ca kɔ dap ɛ jɛn lo̱o̱ kä rɔaadɛ kä jɛ. Min bɛ li̱w ɛ jiäk kɛ jɛ. Kɛ bɛ li̱w ɛ jiäk mi tɛɛ gua̱a̱n ɔn. Ro̱l ɛmɛn mɛ män pay kɛ child support. Gat cäŋ ciɛ nɛn kä mi̱th jɛ kä ŋi̱i̱c jɛ ɣöö min läti kɛ tetdu. Ja wä kä jɛ ni ɛ camɛ jɛ. Kökɛ yɛ rɔɔdɛ kɛ bieyni kɛ jɛ. La ji̱n very proud alɔŋ parent. Ji̱n very proud parent. Kä ro̱l ka wa̱i̱ni gɔaa mɛnɛ. Child support pay kɛ jɛ mɛ män. Mi ram mi ci gaat naŋɔ. Mi ɛ wur ci gaat naŋɔ bi ciek bɛ wä lät bɛ gaat bɛ kä pay. But thilɛ ciek nuäärä mi ca jiök bi child support pay. Kä bɛ lo̱k bɛ känɛ yɛ pay. Tɛ män nuäärä te right now te diɛn kɛ lo̱k. Tɛ kä child support. Pay kɛn child support. Lät kiɛn kɛ lät raan wä kä child support. Thilɛ ciek mi ca jiök bi child support bi pay kä bɛ lo̱k. Especially di̱t ɛlɔ̱ŋ kä America. La mi ca gaat mi ca kä naŋ kä ji̱ cäŋ naŋ yäŋ tekɛ kɛ kumɛ bä. Mi cikɛ tekɛ parent dɔ̱diɛn bi lät bi child support bi pay. But pay mänɛ. Thilɛ ciek cɛ lat a lo̱k, thilɛ ciek mi lo̱k lat. Thilɛ ciek mi lo̱k lat ro̱l ka wa̱i̱ni gɔaa mɛnɛ kɛ ɣöö nɛnɛ cɛn go̱r bä child support pay. Thilɛ jɛ. And he said that mi cɛ ku ŋa̱c tɛkɛ child support kua tɛn kä company. Kua bɛ child support bɛ jɛ kä gaat kɛ. Ma ni gua̱r ma te thin gaat yɛn yɛ kɛ nɛn la jek rɔɔdɛ very proud alɔŋ. Kɛ jek rɔɔdɛ rɔm gaat kɛ. Ɛ very proud alɔŋ ciek mɔ ŋäc jɛ rɔm gaat kɛ. Gaat tɔ one day mi wä kɛ wä ben tekɛ yil yil mama imɛ dan ji̱n thilɛ jek tekɛ da. Bi kɛ your bank statement. Bi kɛ jiök mëë dan cia te te dä kɛ reason mɛ kɛ reason mɛ. But kɛ wä cia te te dä mɛ cɛ la̱r cɛ nɛn cɛ nɛn nɛ. Bi kɛ kam kɛ. Mi ka̱n lar kɛn wä nɛ wä muɔɔr wun kuɛ yɛ support. Nɔmɔ ɛmɛ te thi̱n ro̱l kawa̱a̱ ni gua̱a̱mɛ. But wuni ro̱l Mɛrkɛ mɛ in general. A jɛn kɛl mɔ mi ca thɔl kɛ rɛy tɛkɛ diɛ kɛ jɛn in dhɔl kɛn kɛ män min la ba̱ny kɛ kɛn in gua̱a̱mɛ ci kɔɔr rɔ̱dan exchange kɛ jɛ ci kɔɔr guɔ̱ɔ̱l. Bɛ dak kɛn ɛ ŋak wi̱i̱ wä kɛn ɛ ŋak thil mi la riɛk. Mi cɛ kɛn kä rɔ liŋ kɛn ciek mi dee rɔ liŋ kɛn ciek mi. But kɛ wä kɛn kɛ low life. Thilɛ kɛ responsibility mi tekɛ kɛ. Ca ciaŋ ca thɔl kɛ ro̱l mɛni. La raan kɔaŋ a math bɛ ŋɔk. Kä tin nya kɔaŋ math ka wi̱i̱ dhum näni. Ŋa̱r kɛn dhum la raan dhum ni a yɔ̱ɔ̱t bɛ wak. Mɛnɛ moc rɔ mi wak kɛ jɛ cɛ wak bä gatdä. A jɛn nan ba̱ny kɛn kä piny män wi̱c mɛ ku män ku kɛ lɛ wä kä lɔŋ däk thɛni. Ciɛ wä thilɛ wun nuäärä ŋuamɛ i̱ ciɛ wä ci kɔɔr dee kuɛn kɔrɔdan wä thilɛ kɔn maar kɛ riɛm. Mi wun mi cia maar kɛ riɛm wä cikɛ dak kɛn ɛ nyaŋ adi why not cia dee wä yɛn jɛ. Rak tɛkɛ ral wä wä duel. Mi cia maar yɛn a jɛ kɛ riɛm. Ŋu cikɛ dee wä kɛn ciek dɔ̱diɛn. Thilɛ riɛk ɣöö nɛnɛ i̱ ku kɔn rɔ naŋ kɔrɔda. Thilɛ mi la riɛk thi̱n. But mi ba̱ny kɛn ɛ wuni nuäärä ro̱l ɛmɛ. Ɛmɛn ɛ ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn thɔɔl. Ko̱mi nɛn cɛ da̱k kɛn ciek ɛmɔ. Kä cɛ gaat ti cɛ ba̱ny nyaam mi cɛ kɛ rɔm. Why do you think rir wä thi̱n ɛ wut ɛmɔ? Kul wä thi̱n ɛ ji̱n ɛ ŋu bɛ wä lel ji̱ mɔ kɛn ɛ lel ciek mi kɛn gaat ti. Mi thilɛ jɛ muksuliya mi kuɛ kɛɛriɛ cɛ muksuliya mi cɛ kɛɛriɛ. Ma bi yɛ dhɔl bä. Bi yɛ ji̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ɣän mi wa̱i̱ wä naŋ bɛ the same thing inan the same way yɛ kuɛ ciek mɔ tut kɛ jɛ kɛn gaat tɔ jɛn bɛ ŋu bi tut kɛ jɛ. Ɛ jɛn ba̱ny kɛn kɛ piny ro̱l mɛnɛ bi män tiɛn wä kɛ kä America, kä Africa. Wa happen ɛ dhiɛn wa wä go̱r thi̱n ɛ wä cikɛ rɔ̱diɛn thɔɔl mi kɛn rɔ̱diɛn thɔɔl cɛ dee jiɛ wä guäl kɔrɔ. Mi cɛ kɛn cikɛ rɔ liŋ ɛn ɛ nyaŋ a dee wä kɛn nyaŋ a di why not? Mi ci na maar kɛ riɛm ŋu ci na rɔ dee kuɛnɔ. Cäŋ ni ɛn thok duël kɛl bä kä yɛn ci ŋu bä yɛn Bentiu ni kɛ Lɔw ni kɛ Kajaŋ dee kɛ rɔ kuɛn kɛ rɔ ci na maar. La bum ni ɣöö ni la jiäkni ni te riɛm mi thilɛ yɛ riɛm ni dee na rɔ kuɛn. Do̱r ka wa̱i̱ ni ni mi ro̱ŋ kɔn ɔ kom. Yɛn ŋa Africa, yɛn ŋa ni kɛn Africa ni wun ni dhɔl Africa ni tɛ. Ti jiäk kɛ män ni tɛ ci kɛn kɛ dee jiäk. Kɛ wun ti na wun nuɔrɛ ŋuic mɛn ni mi wanɛ wä kä Nuɔr community. They are enough. Ro̱ŋ kɛ enough. Mi lo̱k ni wä bi wä kä jɔr mi kawaii kiɛ jɔr mi Nigeria kiɛ ni thok duël mi dɔ̱diɛn. Kan puɔ̱ny kɔn kɔn ro̱ŋ kɔn kɛ ɣöö den rɔ̱dan guac. Mi yɛ kän yikɛ rɔ liŋ ɛn ɛ nyaŋ ɛ dee kɛ wä kɛn nyaŋ ɛ dee. But mi lo̱k kɛn yɛ män ba̱ny kɛn yɛ piny. Thia̱k ni wa jɔy ni dhɔl kä Africa. Ɛ duŋ kä cia rɔ duŋ thɔl wi̱c mɛ kɛ thilɛ yɛ musulia. Kɛ ciek mi cia dak mi ci mi kuci gua̱a̱k gan kɛ kɛn ciek cia dak. Dɔ̱ŋ ti yɛn ɛ gaat 5, gaat 6, gaat 7 kä kuci gua̱a̱kdiɛn gaat. Kuci ni gua̱a̱kdiɛn kɛ thi̱n kuci ni wä bi ya kueŋ kuci wä ci wä duel gɔr nɛy. Why do you think that dee cieŋ mɔ dɔ̱diɛn ma kä kɔn ɛn ma guic du? Ɛ mäth ɛn kɔn mɔ dee ji̱ naŋ. Cɛ yi dee naŋ. Cɛ yi dee naŋ. Ɔ ci musulia cɛ jɛ nɛn kä ji̱. Jɛn lo̱k ɛ ji̱. Jɛn lo̱k ɛ yɛ. Lo̱k ɛ yɛ kɛ thil musulia mi nɛn kɛ kä yɛ. Te musulia thin dee yɛ naŋ. Dee na rɔ kuɛn kɔrɔdan yɛ wi̱c mɛn ni Africa i̱ kɔn dee cop. But mi thɔɔl i̱ gat i̱ ci dap kui̱ wee dee ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ. Gat yɛn bɛ dap yɛ ben thɔɔl tu. Ɛn bä la tok. Bä la tok kɛ tɛ, banɛ continue from there. But this time bi nɛ yɛn wuni rol Mɛrkɛ mɛ. Bi nɛ yɛ la lɔc wuni Africa. Ɛ wä mi wee kɛ na kä yɛ. Ciɛ wä ti mi gɔaa mi tɛk yɛ lɔŋ. I̱ yɛ ŋu. We stuck. Wä cakɔ stuck guam. Wä ci wun wä cɛ rɔɔdɛ thɔɔl rol Mɛrkɛ mɛ. Ca män kɛn gaat ca kɛ luäŋ kɛ rom kɛ. That's why. But ji̱n ciek mɔ. Mi cieŋ yɛn ɛ wun mi ci gaat te luäŋ kɛ support. Cuɛ däp gat kɛ wä mi cɛ gaat te luäŋ kɛ support. Cɛ yi ben cɛ gat bi dap in jɛ cɛ bi luäŋ kɛ support bä. Bɛ ben lo̱k bä. Lo̱k yɛ lo̱k gaat ti. Ɛn bɛ pɛ ŋuak mɔ bä wä lät. Banɛ yɛ lɛ cuɔt. Takɛ a lot to say. Dee ruac kɛ 3 hour pay kɛ nin. Kä cä yo̱o̱ rɛɛ raar. You know, ba läŋ banɛ lɛ cuɔc from there bä la tuɔk.